Und somit grüß dich zurück zu einem kleinen Spiel, das ich durch den Gronkh in etwa schon kenne, um was es geht. Und einen Teil der Lösung, um von diesem Schiff runterzukommen, habe ich bereits erleben dürfen, auch von den anderen. Aber das Spiel mal selber zu spielen, ist dann natürlich eine andere Geschichte. Monstrum. Ja, mehr brauche ich jetzt dazu nicht sagen. Muss ich nur schauen. Mich hier ein bisschen eingewöhnen. Ich habe zwei Testläufe hinter mir. Und ja, beide sind kläglichst gescheitert. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Aber wir werden es mal probieren. Bitte nicht böse sein, Entschuldigung, bitte nicht böse sein, sollte diese Episode etwas kürzer werden. Ja, genau. Passt, hier tun wir das Licht aufdrehen. Ich nehme dieses Stück jetzt nicht heraus. Soll es da mit dabei sein, wenn ich hier ein bisschen einstelle? Okay. Und zwar, ich bin mir jetzt nicht sicher, ich glaube, den Geist hatte ich zweimal in meinen Probeläufen. So. Okay, ich hatte nämlich ein bisschen Angst, dass meine alte Kiste an PC das Spiel nicht schafft. Oh. So. Okay, so. Es gibt, glaube ich... Ja, mach vielleicht noch lauter auf, du Volltrottel. Eine Sicherung. Okay. Ich hab da was gehört. Ja, es ist wieder der Geist. Scheiße. Ja, das wird nicht lange dauern, glaube ich. Wo könnte er hin sein? Ja. Weißt du, jetzt zwischen bei so einem Spiel, bei etwas zuschauen und dann selber spielen, ist da mal ein bisschen ein riesiger Haufen Unterschiedshaufen. Was? Machen wir zu. Ah. Boah, bei dem Spiel musst du so gut hinhören. Der Große mit die roten Augen oder mit die orangen Augen, den kannst du wenigstens einschätzen. Aber der Geist wird's mir wahrscheinlich nicht einfacher machen. Ja, mach vielleicht noch lauter auf. Das Dumme ist ja, dass die Karte, das Boot hier, immer wieder anders aussieht. Ich hab ne Idee. Das braucht man nicht. Gibt's hier irgendwas? Nö. Wir machen hier jetzt mal alles zu. Ja, es ist der Geist. Sieht aber lustig aus, wenn man am Geist verreckt. Er ist es. Aber wo ist er? Ich nehme an, dass er jetzt genau dahinter steht, hinter der Wand. Ich vermute mal, dass er ganz genau weiß, wo ich grad bin. Er ist da. Ja. Habe ich noch was, was ich werfen könnte? Ein Teil, entweder die Eieruhr oder den Radio. Für den leichtesten Weg vom Boot würde ich, das weiß ich schon, entweder das Radio oder die Eieruhr benötigen. Am geschicktesten wird's sein, wenn wir wissen wollen, welchen Trottel das wir haben. Na mal, das Eierührchen. Uah. Mich würde wirklich interessieren, welchen von, es gibt drei Monster, wo ich weiß, dass wir sie als Gegner haben. Oder ist es der Glitschi-Batschi? Na, wo is er denn? Ich sag dir eines, das Spiel kann so nervenaufreibend sein. Vor allem, wenn man's das erste Mal selber spielt. Und ja, bei mir ist immer die Angst dabei momentan, packt mein PC bestimmte Spiele. Ich mein, das Setting, dieses Schiff ist genial. Wohin? Der kleine oder der große Scheißer kann ja überall auftauchen. Das Problem ist, ich weiß nicht, welcher. Den Schleim, den ich grad gehört hab vorhin, könnte auch der Okay, wir sind jetzt hier beim Hubschrauber. Weißt was, wir schauen mal, vielleicht können wir oder vielleicht kommen wir auf die Brücke. Wenn ich jetzt nur wüsste, wo die Brücke ist. Und ja, das Spiel hat sich durch Updates immens erweitert. Nö, hier nicht. Wo ist die Brücke? Und durch dieses random Generierte, da braucht man eine Kette. Ah, einen Schneider dafür. Oder eine Zange. Ah. Jetzt haben wir einen Scheiß beinand. Die kleine Wanze. Was machen wir jetzt? Wenn ich nur wüsste, wo der Trottel jetzt ist. Ja, sorry, ich bin ein bissel verunsichert, sorry. bist du, kleine Ratte? Schauen wir mal da rein. Haha. Gut. Also, diesen schweren Atem macht unser Charakter. Mamma mia. Ich bin mir grad nicht sicher, wer das Monstrum ist. Der Typ da draußen oder unser Typ hier mit diesen Zahnstocherarmen. Ja, sicher, du Knalltüte. Geh lesen, ha? Aha. Naja, gratuliere. Egal für was. Mai 1977, Vernon Store, Main Street, Eden. Wo ist der kleine Bengel? Und nein, ich werde das jetzt nicht stundenlang spielen. Ab und zu werde ich's mal anwerfen. Und irgendwann werden wir schon die Lösung finden für eines der Probleme hier. Wo ist diese Pfeife? Oh je. Houston, wir haben ein großes Problem. Das habt ihr jetzt gesehen, oder? Wisst ihr, an was mich das ein bissel erinnert? So von der Atmosphäre her. Alien Isolation. Nur ist halt die, nein, nicht die Nostromo. Nur ist halt Sevastopol um etwaig um einiges größer als dieser Scheiß hier. Schauen wir mal. Kannst da duschen gehen, du Warze. Okay, das tut uns nichts. Aber wie kommen wir dort rauf? Ich will zur Brücke. Alter, auf was hab ich mich denn da eingelassen? Hier. Okay. Testing. Testing? Huh. It works. Might not be a knockoff. Shit! Hi, Mom. Hi, Dad. Ah! This is Werner, and this is the recording of my grand nautical adventure on the seven seas. No, no, too cheesy. Anyway, today's the 10th of February. We're currently in port at Hong Kong. Shipping out tomorrow, I think.